Salut ha demat d'an holl. D'ur rac'h un dud, d'ur re vras ha d'ur re vunut. En amzer a-gent e vi ivez e Breizh-Izel d'hor meul a re ur re gour atav. Oc'hpenn peurkier tud èl d'an neuz, tud pe traoù. Boudel dreist-natur, korriganed, kerioned, un ankel hag ur spontailher. Zacharie Rouzach, un arkeologour meur, a skrivas e deroù un ugentvet kantvlead ur levr a-zivout sorbienn Bro-Karnag ha kredennoù an dud. Ha dreist pep tra a-zivout ur spontailher. Goude am bo lennet Ul liv-mañ skrivet e galleg gant Douglas Montagne-d'Or e brezhoneg. Un troioù kamm a veze c'hoariet d'un dud get unan hag ur spontailh a hante ur vro. Ur spontailh a veze graet paotr Pennerlo anezhañ. Petra eo ur spontailh? Ur sommeil dreistnaturel rezon, misterius, moliac'hus. D'un den e hell tennañ pe d'ur loñ, pe d'un den a-dro da loñ, pe d'ur loñ a-dro da zen. Ur vad bennak e hell gober d'an dud, dre met ur liesañ he ali troioù kamm da vezañ. E-tal ur feutañ, ur poull, ur pont-beuiañ ar ur wer, pe ur rodu, e weler spontailhoù. Lec'hioù ma c'heller tremen ag ur bed-mañ d'ur bed arall. E Karnag oan e chom, en ur por-mor bihan e vez graet ur pav anezhañ. Ha tro-dro d'ur pav eh eus ur bochad spontailhel. Spontailh faotañ ur rennok. Gad Gwenn Sant-Klouman, gad Kerc'hog, kar Pont-Beuian Bourgerel, gad Gwenn un dorn. Met ur pav en deus he spontailh. Ne oar n'en deus ket ichet er pav, met en tu arall da vae Plarnel, àr ur sterenn draer, ur sterenn sabl hir, e vez graet Pennerlo anezhi. Ur sterenn draer pe ur c'hlav traer, rak azeñ e vez doc'h ma lâre an dud atav, ur ger klav, pe kle, pe kleuz, pe kleuz. Gwechall e konte ur re gour da noz e-tal un tan. E veze hantet ur c'hlotraer-mañ gant ur brav a spontailh, ur vouezh flour-meurbet gantañ. Paotr Pennerlo e veze graet anezhañ. E-tal Pennerlo ivez, ken ma oa bet savet un hent nevez a ya a Blarnel da Giberen, Ur rodu, rodu ur stêr. A dreuze ur bailh a-hed an aod. Kalz berroc'h e oa ur rodu pa veze izelvour. Aveit un hent kour a rae un dro vras dre Santez-Barb. Dre rodu ur stêr e yeas ur chouaned da glask repu àr-dreñv kreñvlec'h Pentevr. Da c'hwec'h a viz Goulignan 1775 peurwent e terrain dirak soudarded ur jeneral Hoche. Ha diwezhatoc'h, e 1847, e pennadas ur skrivagner brudet, Gustave Flaubert, ur rodu-mañ itunet en-dro hag ur gerveur. Ma m'en em gave ur chal àr ur beajour en e-unan àr ur rodu, e keuneudje ur spontailh en dougen ar ichouk. Ma asante ur beajour e yae paotr Pennerlo a-raok gant e verc'h ar ichouk betek hanterient. Ha ma ma ne plije ket komz ur beajour dezhañ en stlap er mor en ur oaled a vojaz. Pa veze izelvor da noz e keuneudje bepred ambroug ur veajourion ha distroañ ha diskoañ un hent dezhe. Met ir stêr, ir lec'hideg o dihente hag azeñ e choment betek kar an deiz. Pet 'm eus se. Un den hag ur pav en doe klevet o huchadennoù dizañskouer da sekour gante ha da ziskouez un hent mat dezhe. Ur wech, a-benn touellañ an dud a yae da sekour gant ur beurtier beajourion. En em vourdas paotr Penn-Urlo e-unan er fank, er lec'hid, hag e krie foar e vuhez. Un den truezus a zas d'en tennañ hag ur lec'hid. Ha dre ma kave dezhañ e seblante bout hernet ur peurkier den bourdet amañ, her lakaas àr e chouk hag e c'hasas betek e di. Mes arrivet àr-dreuz un ti, e achapas paotr Penn-Urlo en ur ober gweb hag un den truezus. Ha-outi E oe boet, e oe bet boet, mar a veajour, bourdet er frank ha tapet gant ur chal, rak an ne grede monet àr o sekour get eun da vout touellet get paotr Penn-Urlo. Pa veze gourlan, e c'halve martoloded ur pav aveit ma taent d'ur c'herad. Buan e armen ur vag hag ar ruañ-kaer e yaent betek Penn-Urlo. Met kentier èl ma oent arrivet e achape paotr Penn-Urlo en ur ober gwep anezhe. Dre e yae e-bourzh ur vag a venne soleun get ur samm. En dizañskouer e oe ur vartoloded, mes pa arrivent e-kreiz ur c'hanol. E pluje paotr Penn-Urlo hir-mor en ur c'hoaret. Lies-juer e vezent touellet gantañ, rak cheñch a rae voer pep juer, komz a rae juer e ur gwaz, juer e ur vouezh, juer e ur c'hwedur, pe mar a zen e komz a-gevret. Daou zen a Gerjean a gavas ur verr da noz, ur pikol pesk, e-tal chaoser Meulein-Deur ur pav. En ur gravar en doe ur lakaet d'ur c'has d'ur gêr. Met digouezhet e-tal un teul, e yeas ur pesk en e sav hag e terras kuit en ur c'hoari da Veujoard. Ur wech all e yae Sonig Kour da Giberen, ar droed. E tremen ar chaoser Meulein ur begaou e oe e-lec'h ma antreer e gouliniz Giberen, e welas ur jav àr ur rodu. Ur jav en e-unan, gant ur valin hag un dibr àr e gein. Sonikour a lâras doc'htoñ e-unan Hama, setu ur jav a ray ma zaol brav a-walc'h. Ha setu sonikour ar varc'h. Hama, dioc'htu e kuitaas ur loen hag e yeas el lec'hideg d'ur pimperlamm. Get eun da vout kaset re bell er mor en em laoskas sonikour d'un gaz. Ma, n'en deus ket bet droug ebet. Met ret e oa bet dezhañ distroiñ d'ur gêr, da cheñch deuliad. Ha pellaat e veaj da Giberen. Paotr Penn-Urlo e oa ur jav. Ur wech all, er gwall amzer, e frote d'ur pesketour hag ur bonheur lakaat e vag en aior hag en avel e por ur pav. Peogwir e tremen e-tal ur garreg hir e vez graet Kerivor anezhi. E welas, e-kreiz ur mor kounnaret, ur piar-azen, gwisket e du, gant un tog bras en e benn, e tivouragn. Evel dorn bras èl div vrateliad a grogas en aroz ur vag. Ur pesketour get un eeun a laoskas ur stur. Mes hep droug ebet e voe kaset ur vag betak ur chaoser get paotr Penn-ar-Louarn.